Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 13 tarík November 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé clip hári gil goi diwa, etolla adá adá ói giyói. Aziyar hotát yíanoré ki gorí ere fura gorí diya ónorare. Ziín keppo ókkol koumor long, lamba future ore bafi no sa, endilla maincé tuáñre acá dibo, decót zaiyóre goró goi en hoibo. Beci kessú ói giyói ar decót zaiyóre goríbar ín asé né nái. Ehón beci lilla raga tuçiyóre dhidhi aidde ére, tuñí zodi abbaró zaiyóre zodi Mogor tole zur ór goi de óile, Cisiyanor mazé gom gorí tuáñrare muúntu báraibólla manúic ókkol toiyar ói táikke. Kiyá Mog bagiye banai raikké endilla manúic. Toré MP banaiyum, toré minister banaiyum, toré folana banaiyum, toré dosana banaiyum, tui aile en goijjum, tui aile hon goijjum, toré ín diyum, toré uin diyum. Hotá buzón né? Tuáñra beci em manúic, tuáñra beci, tuáñra ítarar hotá manoyó dode. Tuáñra manúic ínor hotá manoyó. Bonco dóra manúic en hoiba, buçur guri ore hoile mottor. Ó, ín addada baddada ódde elóm ola en hoiba. Elóm mani jayes najayes ore forok gore de no. Forok dile gore de dile. Házaro elóm foriyóre kuffar ói giyé de, kafer ói giyé de manúic beci. Toh tuñí buçur guri ki hoór, hóde ítara hóde nosol bai nosol hóde ín koumoré lead gori aiyér de, añárar hóde giyar mazé agagura. No hoóidde de nam dóri hóde agagura, hóde ítararé mane de, hóde ítarattú cárit beci, ítarattú ustad beci, ítarattú ín beci. Ín hódun cis tuñí hoó cúru goijjó, tuñí ar zonoré hoór, íta ar zonoré hoór, íta ar zonoré hoór, íta ar zonoré hoór. Mani community r mazé zurainna aizar goi de. Mani zurainna aizar goi de. Etolla elóm jayes najayes or uzu no, elóm torkir uzu no. Ki hoito saidde yián ki buzor, yián kiyal goró. Elóm foijjó, yián tuáñr zindigi mumikká gom óibolla. Ki bura hamot estemal gorér, ki bala hamot estemal gorér, ítalla gorér de. 99 zon, 999 zon, cótot no, 999 zon elóm foriyóre hóraf. Ezzon gom de íba tuáñr uzu nái. Íba hédun fezar mazé no za. Toi hárole goríba? Hárole goríba? Tóile mumikká Mog bagiye ziyán goríbolla sar, hítara manúicor bútore bútore, tuáñrar bútore bútore banai raikké, hoddin bade hítara tuáñrare liksar dibo, tuáñra yad gorí rakó. Demakot golai rakó, hítara tuáñrare liksar dibo. Añárattú Mogor loi uggúa zaga foribó, duniyaiye hoór. Ar añára koumor hotá zeéntor oinno koumor hotá añára biccác gorí. Toi ítarar foti UN ottí manúic ókkol age furan retire wagaira wagaira ókkol, officer wagaira wagaira asé de, híinoré aníbo buz dibolla. Thiyar uore UN or manúic wagaira wagaira Europe wagaira giyé de, ítarar manúic ín gonda hísabe thiyar. Tor foti añí 3 din háittum, tor maincór foti, tor foti añí ar account ot mazé foicá hodún dibi. Agreement gor. Endilla. Toi tor hotá hoiyum ikká zaiyóre. Ukilot dóri endilla halot. Toi endilla dóile hoddin bade tuáñrare Ingires ó aibó. Tuáñrare buz dibolla. Tuáñraró dec, tararó dec. Ói fán gorí dibo. Taánu ói fán gorí dibo. Tuáñraró dec, tuáñra sára tará soli no faribó, tará sára tuáñra soli no faribó. Toi tará de to azad goijjé, azad goijjé, tuáñra gile goi gom óibo, ítarar azador uore zaga yián tuáñraró asé hók, tuáñrare iín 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 der der one, en hoibó. To ítarattú naingan thaga duniyaiye ítarare support gore fán, añárare loiyóre beci fail bañabi goríbo. Duniyaiye ítarare support gore fán, añárare cúzuk ókkol dito saibó, ítarar manúic hodún dito saibó, hodún dito no saibó, bade ítara hodún baáttu keppa dóribo. Baáttu hodún keppa dóribo. Din iín eriya añárar hodún Rohingya koumor hodún, ar hodún oinno oinno koumor keppa ókkol dóribo, community banaibo, community banaiyóre, committee banaiyóre añárar uore fail goribo ítara, aiyóre lecture ókkol dibo. Te intu manúic kissú toiyar óibo, Mog hoódde héndilla na. Manúic hodún toiyar ói gelói, íin loiyóre kafi rasta íba zaga foribo e sulat. Hotá ín bekkín age ói aiccé dé mamalar hotá hoiddé. Manúic hodún toiyar óibo, híin loiyóre íba baiyóre zaga foribo tuáñrattú. Ó ítara giyé tuáñra kiyólla boi táikko, abbar rasta bon ói gelé goi yían no dibo. Mane dua gorí zaibo dé híin loiyóre UN e ítarare ki hoibo dé, Mog dec yían, Mog dec kobul ói giyói, ítara to musolmanore raikké dé no né. Ói zaibo goi mamala. Hotá buzón? Te hétolla tuáñra prai ze hono thaimor modde, prai thaimot báfa foribo dé ki añárar uore lead gorédde manúic íba hár dóil. Uggúa ki gorur dóil, naki uggúa kuñiror dóil, íbar hotá ki uggúa firistar dóil, naki íba Abu Jahilor dóil, naki íba Feraunor dóil. Kiyá tuáñrar uore bác dedde manúic íba. Ken? Íba alem ók, íba zalem ók, íba zanaola ók, íba zodi modhur ók, ze ók, híbaye tuáñr community loi háre den dila hotá ókkol hoór né. Hotá buzón né? Ankorib manúic, public ottú, añárar decótta ziín eçé manúic ókkol asé, kemp or mazé 10 lak asé, híntu yó 10 lak ottú dui sair 10 lak manúic duniyair mazé asé dé, zedún manúic hín bekkúnottú ekkúa benefit banai rakón sára endilla endilla. En, en óile añára maincór fóti yó asé, añárar fóti yó asé. Tuáñrattú hodún dostur banai rakón sá. Hotá buzón né? Te e sulat banaiba dé dostur íba kiyólla no háribo, no toóriba dé. Uggúa dostur banaite, boniyaite, banaite bosór 2 bosór lage. Há bosór? Bosór 2 bosór uddá no fura aró banai no fare. Ó be bála lekóiya dui sair zon óile, no? Toh tuáñra keéngorí buzíba, en toratori keéngorí boniba, hé eto din óite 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 dua di gorí óre, bou lamai fán gorí lamai nibo. Kiyólla, kiyál goró, uggúa rozor fua, uggúa huni kiyé no sar, no sar, no sar, no sar, tuñí ekka gorí engori hát diyo ni kiyá? Ítarar mazé tin sair góre aiyóre zaf diyóre de asé bou íba loi. No loi zaiya. Tin sair góre aiyóre zaf di, de hattú, ítarattú dua di gorer, ítarattú ki, ítarattú ki tin sair góre tui kuttái dua, etodin no sar, tuñí saiyó de talla ya. De hattú, ítara sar, ítara sar, ítara tuáñttú ya loi zale loi zagói, noóile maincé di félai ítar nang. Tui tuáñttú guccá gorí zuwab diyo, ta azar loi. Hotá buzón? Iyó tuáñra de tuáñr dostur banaite tuáñrattú bosór 3 bosór uggúa laibo. Mane, bosór 3 bosór, 2 bosór uggúa laibo, hé etodin óite óite Moge dua di goríbo. Community ola hodún asé de, añárar hodún baz zua, ar gua, zar gua, hodún uaicca, tiraicca, hodún, ín hodún asé de, íniyo ó tuáñrare tong goríbo. Híntu dui sair 10 gór manúic, egana guccír torfótti óileyo, dui sair 10 gór, 50 gór manúic zaibo golla kucíc goríbo, tuáñra furai giyó. Tuáñra furai giyó. Te étalla kucíc gora foribó de, tuñí ki boitta? Moge dec azad gorók, añárare sára ítara dec yían no faibo. Toh ítara moriyóre zedún faibo, añára ziyata táiyore edún faibo. Ar Mogor loi kiyólla añára agreement óiyum? Añára agreement kiyólla Mogor loi goríyum? Habos kiyólla Mogor loi goríyum? Mog de añárar decóitta no. Hotá buzá zar né? Mog de añárar decóitta no, Moge keéngorí ere Mog loiyóre añára dasa habos sottor gorí decót goliyum. Ín añárar decóitta no, ítara añárare zonom zonom ka cutting gorí aiyér de. Te hé hísabor uore yían ki óit fare de yían dhoóñr sai ekkán cisore báfo. Tuñí ki goríba de yían? Dhoóñr sai ekkán cisore báfo, óit fare kessú. Gorí faribá kessú no kessú. Yíalóti no báfo, baidda, aidda, baidda hoó de haré hoi faro na añára eçé, añára decór mazé baidda hoó de gorur anda bañdá de de, baidda de de, ítare baidda en hoó. Baidda, aidda, nahoilla, iíne tiíne buddí goródde, iíne tuáñre óde óde Mogor tole loi zai félai dibo. Ítare kiri gori sóuliyotolla buli. Zodi tuñí dhoóñr sai ekkán buddí no goró de óile, dhoóñr buddí goitté dhoóñr community lage. Mani community, dhoóñr bec maincór zomuriyot lage. Doóñr buddí goitté bec maincé zomuriyot lage. Bec maincé zomur banaiyóre uggúa lidar banaibó de. Íbaye sokto óibo de. Tuáñra thaim thaite 10 lak manúic odot asó, kintu zodi 2, 4, 5 lak maincé zodi komiuniti banai faro de, e surotor uore añárálla hálas de, warna argua, zargua, bargua, zargua, largua, ziín asé, iíne tuáñre fitina sóiyoré dure félai dibo. Yián gom gorí buzó né, hámaká dure félai dibo. Allaye basók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.